Sajibu thana lakpada kumbirai kushum lei cheirau kai the mayam ngasi de khoi cheirauba ni aduduna khoi ju thaba kai ka loi mang loi salengana aduduga lai kolisi ju fenga ga mangona thamme ba ko do nong su khara mangli mangli tawi aduga mangonda khoi sidina ga da bangasi gi pochai hawai chengwa amade adum athen bot ka ga da ba kai ka loi mang thangdo thamme ba ko sagulwa sidi ai ting bani na ko yamna pokthok tri aduga yumchak sina kangho da hap na bani chana ga ni se ko uti motor sina uti to duine ba ko aduga sisina ai koina chahau amubi doga kasargi mudabi doga ta thambane ba ko tan hau ga na nungdinda ado sida leire jenam ga sajna sidi khoi gi pan bane ba ko do hoji thenga bani na phangna dre aduna khoi gi dum pan ba do khara mani khakau bane ba ko hekta bita aduga sida leire yenam sidi khoi chemcha na ko yenam sidi chemcha dum pira bani sajibu khudingi aduga khoi gi pandawoi te ge supire e ba ko pandawoi ga do handak tin len su khara ta bani na yenam se kaya phana dre adugi yenam se khara li e ba ko aduga sida leire la sina khoi haren mathau ta ga da ba mayam do gi he ga thamme ado sida leire khoi gi horen athen pot ki posei aduga sida leire hairuk leire hairuk sidi yamdre aduga makha dagi sina ko khoi gi na leire khiba mamang da khoi gi mange tawgi bodo dai leire bodo dum kai dre ba ko khoi dum thamgre tongana aduda sida leijare aduga ina taren pongphai khingna bai namukta taren khare hecture ba ko aduga pongphai di pukida hauda bagi yumdagi he ane ba ko pongphai sina ko chai thok toine ko sana lupa machum happaga ko taren pongphai sina imung mangon ge kadole chai doine ba aduga sida leire khoi gi na leire khiba lai gi fi lain tholai maril gi fi do aduga sika thar thammani adu sika aina lup sana lupa du luppe ba ko ngasai taren pongphai do ka tawraga imung se loina makhik to ani aduga aina somda sikhik to ikanda mamana na laigi lain thole maril gi fido samaina mogi luba khai gadra kai ha gadam nai khangde lo nan sabaje ko asidai siga hapaga thamdoi ne ba ko do thamme duga lain thole maril dakhina jo hapte aduga mayam sida leijare khoi ngasi gi athen pot kana begi damakta semba haure ba ko ado mayam khoi gi de bhamon da athen pot se ka de ba ko aduga khoi gi lain thauda dum samaina dum kajaraga adum sajibu cheiraoba ba ko aduga khoina ngasi marian ani hapise kaigino haibada asmaina ningolna yumpan khra matungda mapamgi sa lainthau sana mai da samaina athen pot ka ba ka anda ko mari chatpa marian se happy raga di mahai hena fangi haibadi imung mapam lamdo mapamgi imung do dum wata padana dum nungai ai fana dum pale hai adudogi khoi chiche anina hapakpane ba ko adudogi anina hapabane nungai ta khoi dum anima hapchale ba ko maton do makha theng dore tu karon mathak janga tha hallo aduga sumaina tawre akhoi gi ngasi ge athen pot se yamna di phajabadi wale matum ngak to oin tawre ba ko do katlani si katpa loiraga loiramaga akhoi chak thongba haurani ba ko myam ado uti thongbagi motor khara leijare usoi ju khara laujare aduga somdana kangau semba hogre aduga kangau da hamnagi damakta yumchak ka chana ga su khara thamme ba ko मैम अखोइदो इंसान नापी कई क्रादे लोइमक सेम्ब लोइरे बको इंसानगी अदो हुजि चाक थोंबा हौगलगे हौगलन थेबको थेंसु थेंगे पुंग मापन मखाइ दमाइ तारे बको अदो येंगसे आई चंदोनसु थिनजले ngasi साजिबुनि दनाको अदुइ खरसु केसले अदो हुजि चाक थोंदरगे do मैम आई सगोलवाई कामबा लोइरे सगोलवाई शॉक तो दुइने बको सिबुदि लागि काइदना बगे आइना खदंग तौरनी अदो सिदैसिगा कइनो तौरि उति कामे बको aduga somdana kangau ngori kangau sidi leram da ngori myam sidi aduga aina sida thau su sahale ba ko hawai do ngasai sagolwai do sok to dei damak to ko do sagolwai se sok to jinam hape do passport ji khara hapani passport hape se myam nungshi bani ko manam da passport khar tha e kala मैं आमागी सगलवाई से लोई सले
ꯃꯆꯨꯁꯦ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯂꯞ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯖꯤꯔꯥꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯝꯈꯤꯕꯗꯣ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯅꯥꯁꯤꯅꯀꯣ ꯂꯩ ꯈꯥꯃꯥꯟ ꯃꯅꯥꯒ ꯑꯋꯥ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝꯒ ꯌꯦꯅꯝ ꯈꯛꯇꯪꯒ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯃꯨꯛ ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯅꯕ ꯇꯧꯈꯤꯒꯦꯕꯀꯣ ꯀꯨꯀꯔꯒꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯩ ꯍꯟꯕ ꯀꯨꯀꯔꯅꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯨꯊꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯍꯧꯒꯦꯕꯀꯣ ꯏꯪꯉꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯔꯒꯗꯤ ꯄꯨꯡꯅꯥꯎ ꯄꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯏꯪꯉꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩ ꯁꯨꯊꯥ ꯍꯥꯞꯍꯧꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯦꯖꯄꯇꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯅꯝꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯥꯁꯄꯣꯔꯟꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯄꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯁꯜꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯖꯤꯔꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯧꯒꯠꯂꯤꯁꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯑꯆꯥꯊꯥꯎ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯈꯔ ꯍꯩꯖꯤꯟꯖꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯧꯒꯠꯂ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯆꯥꯊꯥꯎ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯈꯔ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯧꯔꯦ ꯄꯥꯊꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯕꯣꯔꯥ ꯍꯧꯒꯦꯕꯀꯣ ꯄꯀꯧꯔꯥ ꯍꯧꯕꯒꯤ ꯄꯀꯧꯔꯥ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯋꯥꯏꯗꯨꯃ ꯀꯪꯉꯤꯅꯦ ꯁꯤ ꯍꯋꯥꯏꯗꯣ ꯊꯥꯗꯦ ꯊꯥꯎ ꯆꯥꯔꯝꯗꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯀꯩ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯕꯤꯠꯇꯨ ꯇꯨ ꯁꯤꯅ ꯁꯥꯏꯁꯦ ꯎꯆꯦꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯥꯜꯂꯦꯀꯣ ꯁꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯁꯤꯅ ꯃꯃꯩ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯁꯥꯔꯛꯑꯦ ꯊꯥꯎꯁꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯅꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯃꯥꯟꯅꯅꯤ ꯁꯠ ꯊꯥꯗꯧꯅꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅꯗꯤ ꯁꯥꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯅꯪ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯕꯣꯔꯥ ꯂꯩꯈꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯊꯣꯡꯉꯝꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯠꯂꯒꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯍꯧ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯩꯗꯣꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯕꯒꯤꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯝꯁꯦ ꯑꯈꯥꯕ ꯉꯧꯕꯒꯤ ꯊꯠꯀꯦꯕꯀꯣ ꯊꯠꯀꯦ ꯆꯥꯝꯃꯒ ꯐꯧꯗꯣꯛꯏꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯌꯥꯎꯔꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯂꯥꯎꯔ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯅꯞꯁꯨ ꯅꯞ ꯅꯞ ꯂꯥꯎꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯧꯗꯣꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯈꯔ ꯈꯨꯏꯔꯤ ꯈꯨꯏꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯉꯧꯔꯒꯕꯨꯗꯤ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯨ ꯁꯥꯕꯅ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯕꯨꯗꯤ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯠꯇꯦꯕꯀꯣ ꯌꯨꯃꯥꯡꯕꯒꯤ ꯇꯧꯍꯧꯗꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯇꯧꯕꯁꯤꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯕ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯈꯤꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅꯦꯅ ꯁꯥꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯃꯪꯉꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯆꯣꯛꯑꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂ ꯂꯩ ꯇꯦꯜꯂꯨꯋꯥ ꯕꯪꯒꯥ ꯄ꯭ꯂꯥꯁ ꯃꯄꯥꯟ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯄꯥꯟ ꯆꯥꯅꯩꯔꯥ ꯆꯥꯅꯗꯦꯔꯥ ꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯧꯔꯁꯦꯕꯀꯣ ꯂꯩꯔꯦ ꯄꯀꯧꯔꯥ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯤ ꯐꯨꯠꯄ ꯍꯧꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯗ ꯅꯤꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯤꯝꯁꯦ ꯑꯩꯅꯅꯦꯀꯣ ꯁꯩꯄꯥ ꯈꯔ ꯊꯥꯔꯨꯔꯦ ꯊꯥꯎ ꯌꯥꯝꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤ ꯊꯥꯎꯁꯦ ꯈꯔ ꯂꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯖꯅ ꯄꯀꯧꯔꯥ ꯊꯥꯗꯔꯅꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯧꯔ ꯊꯥꯗꯒꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯁꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯣꯔꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯥꯗꯖꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯁꯨ ꯈꯥꯡ ꯄꯤꯛꯄꯒꯤꯀꯣ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯝꯃꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯍꯋꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯔꯣꯏ ꯃꯔꯥꯡ ꯐꯖꯅ ꯊꯥꯛꯄꯤꯔꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯎꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯗꯣꯆꯥ ꯍꯣꯏꯒ ꯃꯥꯟꯗꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯨꯒꯤ ꯊꯤꯜꯂꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯗꯣꯆꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯗ ꯍꯧꯒꯗꯕ ꯇꯟꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯀꯥꯡꯍꯧ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯩ ꯃꯥꯟꯗꯣꯏꯒ ꯃꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯑꯦ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯄꯀꯧꯔꯥꯁꯦ ꯃꯍꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯏ ꯂꯥꯡ ꯄꯦꯃ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯩꯖꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯔꯕꯥꯔꯅꯤꯗꯅꯀꯣ ꯏꯟꯖꯥꯡꯒꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯤ ꯂꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯡꯗꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤꯍꯦ ꯇꯨ ꯁꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯝꯃꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯦꯁ ꯎꯠꯇꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯁꯤꯅꯤꯅ ꯎꯠꯇꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯄꯀꯧꯔꯥ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯅꯤꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯤꯝꯁꯦ ꯈꯔ ꯀꯥꯈꯔꯦ ꯑꯗꯩ ꯁꯤꯗꯅ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯂꯩꯔꯦ
Sigana sagalwai shop leire si am tawdre ko aduga siga kanghu leire da lai chak siame tai sigana lai gi bora Asada lupuiro. Che. adu sida amet pile pulai ga alu ga ghi morok tor ga met pane bako duni myam ko hojik lai chak kan ba taw gi ge la phoga sangong go pulak do Pula pana yo. khang the Lai gi. Sangom la poi se pula pana pana. Tadi kan ni pang. मैम अखोई हिंजांग से खंब्रा मचिंग थी दबले पुंथोंग दा थोंग बगी खंब्रा मापन सुर लेमे बको दुगी 13 सुना बे दमकता हैनौ गा कैनो गा हापे बा थुम गा हापे तो गा 13 वैरा सिमचा छे कोई बेनगी तो मैम सुमाइना मई चंगबा पोसे लाइन थौदा कटपा यादे ना दुम अतै नुमितदि कट्टे बको अदु सजिबु नुमितदि दुम कटले सुमाइना दुम मे पुनुमक थोंगा को दो कैगिनो दि खंगदे मैम अदो सी कटपा लोरमागा लमलाई gi मुकटपा चतोइने बको ममा लमलाई gi कटपा चतख्रे खोइदि पुखि दो इन तावर 이식 맞추죠. आई दुकार ए ममा खुरम होगी बको खुई सिगदी आम सुमाइना कट पजपद चना दवने बको दुगे आई खदम खक कुमरगा कारे नि ममा तो होगी बको तुमको मरी खदन नता Ngat pula ba hapito. Mali mo ha. उतीगा पकोड़ा गेन बलोरे अदई हौजिक थिन्नबा तौगे बको सोमदना कांगौ येली मैम संजुरगे हौजिक याबा मैम आइदो अखोगी मानदो होगा दो चावगा हाना थिलरोने बको अदो सि हलागा मु अतोपा सागै अखोई अतेते मैम गे मु थिनदोइने बको पुबसु चंदबा दoi ngamsunga मरोय बको यामबगे दो पुमना मकी थिनबा लोइख्रे अदुगा अखोई मु हौजिक चारने बको Kai. Sino na pula. Hawe pakoura ge mato male Bhamon mato male ka oh nó sao rồi ở trên nó mười tầm độ có gì nó thì nó đi chặt rồi đấy hổ này thì đã không nề bảo quả độ một thằng đặc ép tao đồ đấy hổ đấy ăn giờ bữa ăn bữa gì Nó tan đi bo. bây giờ đi can được quả inama amma ko ni yum wai bdo do mo yum thleba to nam sim ma haw tanga ga ai pamja kobi ma mai do si kon thin jak tok paloi ra ngak tang hi pure ba ko adu de ga ai se mu lu ja tho elu ja tho ga nung thin ge mu hawra se ba ko tan ga bora te ti songkong khe kai ka to bu do dum yenga se do nung thin khiti ya ka pa mar ga ska pa roi ge pa sa ga ka ko dam changam mani video se adu myam nung thin ge mu hawna ba tawra se kharangana haw to ke ba ko do loi ba hekta kuina change ka ga li mingon da yen ba hadi thina ba do du gi yum da yam bani na ne ko
ꯑꯗꯨꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯇꯧꯔꯦꯕꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯡ 2:30 ꯇꯟ ꯊꯤꯠꯄꯗꯤ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯟ ꯊꯤꯠꯄꯗꯣ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯃꯦꯝ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯣꯏꯗꯥꯅꯤ ꯑꯗꯩ ꯑꯁꯤꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯕꯁꯤꯅ ꯆꯥꯍꯧꯗꯨꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯟ ꯀꯥꯔꯛ ꯁꯨꯔꯦ ꯀꯥꯔꯛꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯃꯨꯈꯔꯦ ꯆꯥꯍꯧꯁꯤꯒꯤꯀꯣ ꯀꯣꯟꯒꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯆꯨꯔꯦ ꯃꯈꯨꯠꯀꯁꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯩꯇꯥꯟ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯁꯤꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯛꯑꯦꯀꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯁꯨ ꯑꯃ ꯇꯛꯑꯝꯃꯦ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯗꯕꯩ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯃꯦꯞꯂꯥ ꯀꯗꯥꯏ ꯃꯦꯞꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤ ꯈꯔ ꯐꯖꯩ ꯈꯨꯠꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇꯣ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯣꯅꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯇꯣꯁꯦ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯁꯤ ꯆꯦꯡꯒꯤꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯟꯈꯤꯒꯦ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯅꯞꯁꯟꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯥꯍꯧ ꯑꯣꯏꯕꯩꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯥꯡꯗ ꯅꯞꯁꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯡꯒꯤ ꯊꯥꯎ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯥꯗꯗꯅꯅꯦ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯨꯁꯦ ꯈꯨꯐꯖꯁꯦ ꯁꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯃꯆꯨꯒ ꯁꯦꯠꯂꯗꯤ ꯐꯖꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯦ ꯅꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯝꯈꯠꯄꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯃꯨꯊꯠꯈ꯭ꯔ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯥꯝꯈꯠꯂꯛꯏꯕ ꯀꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯨꯕꯅꯤꯅ ꯀꯥꯔꯁꯨ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯆꯦꯡꯗꯨꯒꯅꯦ ꯀꯁꯥꯔꯒꯤ ꯃꯨꯗꯕꯤ ꯆꯥꯍꯧꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯃꯤꯛꯁ ꯇꯧꯋꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯨꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯨꯟꯕ ꯈꯪꯗꯔꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯦ ꯁꯤ ꯑꯃꯨꯕꯁꯦ ꯍꯧꯕ ꯃꯨꯜꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯤꯗꯤ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯔꯦ ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝꯗꯦꯕꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯍꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏꯗꯥꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯧꯕ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯈꯤꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯈꯔ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯦ ꯏꯂꯥꯏꯆꯤ ꯍꯥꯞꯄꯒꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯡꯁꯦ ꯘꯤ ꯐꯖꯅ ꯇꯣꯠꯂꯒ ꯊꯝꯃꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯧꯔꯒ ꯌꯨꯕꯤꯒ ꯃꯤꯜꯛꯃꯦꯠꯀ ꯀꯥꯎꯗꯅ ꯂꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯁꯜꯂꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯀꯠꯄ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯀꯥꯞꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯔꯦꯟ ꯂꯩꯇꯕꯒ ꯊꯦꯡꯉꯛꯄꯒꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯀꯠꯄ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯤ ꯌꯦꯟꯅꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯈꯤꯔꯁꯦ ꯃꯁꯛꯀ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯍꯧꯖꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯦꯟꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯆꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯎꯇꯤꯗꯨꯅꯦꯕ ꯎꯇꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯋꯦꯅ ꯇꯟꯒ ꯀꯣꯠꯂ ꯆꯥꯒꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯏꯅꯦ ꯕꯣꯔꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ